بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Умдатул Ахкам чохь Делан Элчанан ламазан сифат дуьйцуш дара вай. И тахана 97-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду хӀара, цо элира аьлла, шен дахарехь Делан Элчанел, Ӏалайхиссалату вассалам, атта доцца ламаз деш, цо чул кхоччуш деш ламаз деш, имаман тӀехь гӀуьттина вац аьлла цо Делан Элчанел. Делан Элчанел гӀолехь волу имам гина вац шена аьлла цо ламаз дацдар тӀехь, кхоччуш дар тӀехь аьлла. Дацдар бохург хӀун ду, иза дукха дах ца деш, нахана атта хилийта, ахафф аьлла цо, проще бохург ду-кх иза, ахафф. Ахафф, атта дина-кх цо ламаз тӀаьхьахӀиттина болу нахана. И Анаса билгалдоккху шена Делан Элчанел, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз нахана атта деш, нахана атта деш, иза чӀогӀа кхачаме а деш, цул гӀолехь волу имам гина вац. Гина вац шена аьлла Делан Элчано, цо Анас ибн Малика, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха хьадисо вайна билгалдоккху, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз нахана хало ца хилийтархьама, атта деш хилла цо иза. Атта деш хилла бохург хӀун ду, деха сураш доьшуш ца хилла цо дукхачу хьолахь. Дукхачу хьолахь Делан Элчано ламаз тӀехьара муфассал царна деш хилла, тӀехьара пхи жуз дуй. Къуръан тӀехьара пхи жуз, страница, полтора страница, ах страница, иштта ду-кх церан цига тӀехьа долуш долу сураш. И сураш доьшуш хилла цо дукхачу хьолахь, Делан Элчанан фарзан ламазашкахь деана долу сураш уьш ду. Цундела вайна билгалдолу, Делан Элчано и ламаз дахдеш ца хилла нахана хало хилар кхоьруш. Цул тӀаьхьа, но и ламаз дахдеш ца хилар сов, цо иза кхачам болуш деш хилла цо иза. То есть дац деш хилла цо иза, кхачам беш долуш хилла цо иза. ХӀунда аьлча кхачам болуш ца хилча, цунах синтем хир бац, хушуъ хир яц оцу ламазгахьа, иза кхачаме деш ца хилча. И цундела рукуӀе воьдуш, собар деш, рукуӀел хьалавогӀуш, собар деш, сужуде воьдуш, собар деш, кхачаме деш хилла цо ламаз. Но Къуръан доьшуш хенахь дукха деха доьшуш ца хилла, тӀаккха сужуде вахча, рукуӀе вахча, дукха лаьтташ а ца хилла. Чересчур дукха лаьтташ а ца хилла, цундела цо цунна ламаз иштта описать дина Анаса, радияллаху Ӏанху, и ламаз доца дар, чӀогӀа кхачаме дар аьлла. ТӀаккха и вайна тӀехь хилар ду, вайна оцу хьадисашкахь билгалдолу, вайна Делан Элчан санна и ламаз дан гӀерташ хилла къахьегна оцу Делан Элчан накъосташа. Цундела вайна тӀехь ду иза Делан Элчан санна ламаз дан гӀерта дезаш ду вай. Вай цунах тардала дезаш ду вай ламаз тӀехь. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла-кх Делан Элчано кхечу хьадисашкахь вай ма хьахдарий, ша ма-дарра ламаз дайша аьлла, ша деш ма-гарра ламаз дайша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи. Цундела шех тера хила аьлла цо ламаз тӀехь. Шех тера хила Ӏибадат тӀехь. Цундела вай къахьега дезаш ду Делан Элчанах тера хила, массо а вай оцу ламазехь долуш долу куц ларъеш, оцу ламазехь долуш долу дуӀа ларъеш, оцу ламазехь долуш долу суннаташ ларъеш, оцу ламазехь долуш долу ваджибаташ ларъеш, массо а тайпа Делан Элчан тӀаьхьадаза хьовса дезаш ду оцу ламазехь. ТӀаккха оцу хьадисашкахь юха билгало ю вайна юха, далил ду вайна, иза шел имам тӀаьхьахӀиттинарг хьалхаваьллачул а гӀолехь хила йиш йолуш ву аьлла, билгало ю оцу хьадисашкахь далил ду. ХӀунда аьлча Анас ибн Малика, радияллаху Ӏанху, имамаш, Делан Элчан санна дика имам ца гина шена, Делан Элчан санна дика имам тӀаьхьа ца гӀуьттина ша аьлла-кх цо, тӀаккха билгало ю иза кхечу имамашна тӀаьхьа гӀуьттина хилар. ТӀаккха иза Анас ибн Малик воккха Ӏелам саг ву, вайна ма хаъара Делан Элчан накъосташха, везачарех, Делан Элчан накъост ву, цундела цо шел, масалан, гӀийлох Ӏилман тӀехь я дозалла тӀехь, шел гӀийлох волчун тӀехь ламаз дина, и оцу хьадисашкахь, и Шайхул Ислам Ибн Таймияс олу, оцу хьадисашкахь билгало ю, далил ду, шел гӀолехь, и хьол гӀолехь верг тӀехь лаьтташ валахь а, хьалхавала мегаш хилар, хьалхавала мегаш хилар, и ламаз кхочуш хир хилар, тӀаьхьахӀиттинарг хьол а чӀогӀа Ӏилма долуш валахь, хьол а чӀогӀа Ӏибадат долуш валахь а, масалан, имам, маьждиг имам валахь дӀахӀоттийна, эмиро дӀахӀоттийна маьждиг имам валахь а, иза даже хьафиз вацахь а, дагахь Къуръан хууш вацахь а, иза хьалхавала дукха хьакъ долуш ву кхечарел, хӀунда аьлча иза паччахьо дӀахӀоттийна ву, эмиро дӀахӀоттийна ву, цундела иза хьалхавала везаш ву, цунна тӀаьхьа лаьтташ берш мел берш хьафизаш балахь а. Иштта ша амир, масалан, амир валахь а, и амир кхечу тӀаьхьахӀиттина болчарел хьалхавала дукха хьакъ долуш ву, иза амир волу дела, цунна тӀаьхьа лаьтташ Ӏелам нах балахь а, Иза Делан Элчан суннат ду, Делан Элчангара, Делан Элчан накъосташкара хьадеана суннат ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.